Бэрдьигэстээх нэһилиэгин аҕаларын сүбэтэ, эр киһи оскуолата диэн обургу уолаттарга анаммыт бырайыага улуус баһылыгын өйөбүлүн ылан, балаҕан ыйыттан саҕалаан түөрт түһүмэҕинэн олоххо киирдэ. Түмүктүүр түһүмэх Афганистаҥҥа, Чечняҕа сэриилэспит бойобуой дьайыылар бэтэрээннэрин уонна СВО кыттыылаахтарын кытары атах тэпсэн олорон аһаҕас кэпсэтии буолла. Нэһилиэкпит оскуолаларын оҕолорун илдьэ Сиинэ Сиинэ үрэххэ балыктыырга, уот отторго эр киһи оскуолатын таастылар уонна кыһын бу Мытаахха Чемизов Руслан бу ыҥыран ылан муҥхаҕа үөрэттэ. Оттон муҥха хайдах ыытыллыахтааҕын. Көрсүһүүгэ Бэрдьигэстээх үс оскуолатыттан уопсайа 15 уол кэлэн, билиҥҥи сэрии тугун-ханныгын сэрии кыттыылаахтарыттан быһаччы иһиттилэр. Эр киһи олоҕор ханнык хаачыстыбалары бэйэтигэр ордук сайыннарыахтааҕын биллилэр. Аннара олус страшно диэн өйдөөтүм уонна туох бу дьиэҕин, дойдугун олох күүскэ ахтар буолаҕын ону хайыаххын герой диэн ону тугун иһин билдим. Уопсайынан элбэҕи биллим. Мин юнармия бу сылга киирдим диэххэ оскуолам толугар аны Интересный, ага, күрэхтэһиилэр үчүгэйдэр, разборка, сборка автомата үчүгэй. 2013-2014 сылларга армияҕа сулууспалаабыт түөрт оҕолоох баһаарынай чааска үлэлиир Алексей Парников бу сыл саҥата анал байыаннай дьайыыга баҕа өттүнэн Алтайга хантараак баттаһан баран кэллэ. Кини онно пехотаҕа, разведкаҕа сырытта уонна бөлөххө хамандыырдаата. Тус бэйэм санаабар билиҥҥи ыччат инники буолаары турар олохпутугар барытыгар бэлэмнээх буолуохтаах дии саныыбын. Ол эбэтэр технология да өттүгэр хайдыылаах буолуон наада, эт-хаан өттүнэн да хайдыылаах буолуон наада. Уопсайынан бары өттүнэн кыратык да буоллар барытыгар бэлэм буолуон наада. Аныгы кэм уолаттарын эр киһи олоҕор, сатабылларыгар иитэр-үөрэтэр, такайар бырайыак олоххо киирбитин төрөппүттэр бэйэлэрэ ордук уолаттарын соҕотох иитэр ийэлэр биһирээтилэр. Өссө да кэнэҕэс өттүгэр маннык тэрээһиннэр тиһигин быспакка бара туралларыгар баҕа санааларын эттилэр. Роман Дмитриев, Горнай улууһа, Бэрдьигэстээх.